खुलुमका joto takoktai bukhuk songno jotono no lamchogo tei bebak hambaiya pharu ani channel edutips kok borogo phai manjak phaimani bagai takoktai bukhuk song ang norokni bagai sal burung burung chakri ni khobor ba job news ba student ni education related nangmani video rokno tui phai tongo takoktai bukhuk song norok ani kok borok bai sanamjak video rokno chajak tongke ani channel no subscribe khaidi তাই লাইক কমেন্ট শেয়ার খাইনাবো তা প্রক্তি ফাইদিকে जों तिनी चिनियो भिडियो नो चेंगलाई सिनाय भिडियो नो चेंगिया सकां आनि काइसा चिकन सा कोइमु खुलुमका ताखोकताय बुखुक सं जतनो नो हामबाया फारो आन भिडियो फाइ मानजाक फाइमानि बागै ताखोकताय बुखुक सं जों तिनी चिन भिडियो नायलायनाय आसाम राइफल पाब्लिक स्कुल उदयपुर गोमती डिस्ट्रिक्ट नि तै काइसा अपॉइंटमेंट बा चाकरिनि खबर अंखरि फाइमानि अ चाकरिनि तै नांगमानि डिटेल्स रंनो जों तिनी चिन भिडियो नायलायनाय bo post ni bagai chakri ongkhori phaika qualification rok bosok sanjaka bini bagai salary rok bosok rejaknai tai o chakri no rok offline da jomarinai na online da jomarinai oborok no bo sengtini chin video jotono details o nailainai phaidike takoktai bukhuk song lekari video no chenglai senai Assam Rifle Public School Udaipur Gomoti District Tripura ni tei je appointment notice ba chakri ni khobor ongkhori phaika omongkha principal post ni bagai notification o borok puilan seika A reputed English medium co-educational and senior secondary school invites an application for the post of principal. Hangke o chakri ni bagai je qualification rok thanka omongkha borok seika MA ngiakhaiba MSc ngiakhaiba MCom or BA honors tongkhangge bo norok o job no apply khaimano aboni pore borok saka B.Ed or D.El.Ed or its equivalent or qualification rok o jaga borok sanka aboni logi borok experience bo logio sanka experience rok borok o jaga je seidika omorong ni bisingo puilano borok saka at least 3-year experience of administrative charge of a recognized college aboni pore borok saka at least 5 years experience of administrative charge of a recognized high school aboni pore at least 5-year experience of teaching in a recognized college or higher secondary school aboni pore at least 8-year teaching experience in a recognized high school aboni pore at least 5-year experience including 3-year educational administrative experience and 2-year teaching experience in a higher secondary school o experience ni kokrok borok o jaga sajaka maneno borok saka Tripura ni jekono college o norok jodi administrative charge engoi 3 years ni ba 3 bochor ni experience tongkangkai norok o job no apply khaimano ungya khaiba borok saka Tripura ni jekono school o norok jodi 5 years porijak experience tongkhaibo norok o job no apply khaimano ungya khaiba borok tesa safika jekono higher secondary school ba jekono college o poririboi 5 year ni experience tongkhaibo norok o job no apply khaimano aboni pore borok saka be trained graduate head of recognized high school who have attained the age of 45 years and possess at least 15 years teaching experience of secondary classes in a recognized high or higher secondary school including at least 5 years administrative experience as head of the recognized high school 45 year ni bisingo norok ni jodi kono recognized high school o jodi norok administrative experience tongkhaibo norok o job no apply khaimano aboni pore o chakri ni bagai borok je salary seirika amongkha 14000 per month o chakri ni beton o beton কিন্তু ফিক্স अंगनाय aboni pore प्रत्येक बोसोरो नरंनि o beton bari thamai takoktai bukuk song aboni pore borok tolao jagao terms and condition of the selection and appointment omo boriwi rikha mane norongno bahaike selection khaijaknai ba appointment khaijaknai aboni tibe borok o jaga sawi rikha omongkha borok nongno saka online written test followed by screening test mane norongno online written test najaknai tai online interview bo norongno najaknai online written test tai online interview ni pore norong ni merit list ongkhanai merit list ni basis no norong no selection khaijaknai o chakri puila temporary basis o 1 year ni bagai ba boshor kaisa ni bagai tongnai aboni pore o chakri ni duration bari phan mano amo decide khainai borok ni school managing committee ni through norong ni performance rok no naimani pore je candidate ni qualification kabang tongnai bono no o jagao preference po rejaknai takoktai bukuk song norok jodi o chakri ni bagai interest tongkhangkai borok o chakri no bahaike apply khainai oboni tibe borok o jaga sai dikha borok saka norok jodi o chakri ni bagai interest tongkai borok ni email address o norok ni biodata tai contact number rok tai photocopy tai relevant document mane no nangman document rok no borok ni je email id rijak tongmani o email id o norok send khaimano
যে দুইটা ইমেল আইডি বরক রেউই রেখা আমংখা পইলা যে ইমেল আইডি বরক রেখা অমংখা arudp@rediffmail.com নিয়াখাইবা নরক তেগাইসা বরংনি ইমেল আইডি বো অর জাগাও রেখা নরক আ জাগাও বো নরংনি ডকুমেন্টস রংনো সেন্ড খাইমানো অমংখা sudp@gmail.com ও দুইটা ইমেল আইডি নি বিসঙ্গ নরক যে কোনো কাইসা ইমেল আইডি ও নং ডকুমেন্ট রক তাই নংনি বায়োডাটা রংনো সেন্ড খাইমানো আবনি পরে বরক অজাগা সাজাখা নোটিফিকেশন অংশমানি বা এডভার্টাইজমেন্ট অংশমানি 15 দিন নিবিসঙ্গ কিন্তু নরক নরংনি ডকুমেন্ট রংনো বংথানি সেন্ড মা খাইনাই আবনি পরে লাস্ট বরক সাউই রিখা ডেট অফ রিটেন টেস্ট এন্ড ইন্টারভিউ উইল ইন্টিমেটেড টেলিফোনিক্যালি মানে বরক সাগা ইন্টারভিউ নি ডেট তাই এক্সাম নি ডেট রক বরক রংনো ফোন খাই অল সাইদিনাই हंके ताकुक ताई बुकुक सं तिनि बागै आसंनो जों तिनि नायलायखा आसाम राइफल पाब्लिक स्कुल उदयपुर गोमती डिस्ट्रिक्ट नि तै जे कायसा चाकरिनि नोटिफिकेशन अंखरि फाइमानि प्रिन्सिपल पोस्ट नि बागै आबुनि तै जों तिनि चिन भिडियो किसा डिस्कस खाइलायखा तिनि आनियो भिडियो नि तै नरंनि कोनो डाउट बा क्वेश्चन दखांखाय नरक कमेन्ट बक्स थाङै कमेन्ट खाइदि ताई नरक आन चैनल को तालंगै तंखाय आनि चैनल नो सब्सक्राइब खाइना रखदि अमाहायनो ताइबो नांगमानि भिडियो रंनो नायना बागै हंके जतनो खुलुमका मालायनो नेक्स्ट भिडियो जय हिंद।